Тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хастар ертӳҫӗсем валли республика шайӗнче конкурс пулӗ. Ӑна Раҫҫей лидерӗсем тупӑшу мелӗпе йӗркелӗҫ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнче ӳкерчӗк ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗнтерӳ хакне туйса ҫитӗнме пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ӑна пӗлӳ ҫурчӗн стени ҫинче тунӑ. Тухтӑр патне малашне патшалӑх пулӑшӑвӗн сайчӗ урлӑ ҫырӑнмалла пулӗ. Тухтӑр палӑртнӑ сиплев те пӗрлехи тытӑмра упранӗ. Чӑваш Енре 30 000 ытла гектар ял хуҫалӑх ҫӗрӗ усӑ курӑнмасть. Кӑҫал ҫакӑн ҫуррине ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Паян пур хуҫалӑхра та акана хатӗрленеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки тата ытти ыйтӑва влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тунтикунсерен иртекен ларура хускатрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре 548 пин гектар ҫинчен тыр-пул пухса илме палӑртаҫҫӗ. Лаптӑк пӗлтӗрхинчен 7 пин гектар ытларах. Кӗрхисене планпа 80 пин гектар ҫинче акма палӑртнӑ пулсан, ӑна ирттерсе 93 пин ытла гектара ҫитернӗ. Ҫанталӑк пӗр сивӗтет, пӗр ӑшӑтать. Ҫакӑ хӑрушлӑх та кӑларса тӑратма пултарать. Раҫҫейри ял хуҫалӑх центрӗн республикӑри ӗҫченӗсем кӗрхисен пахалӑхне пӑхсах тӑраҫҫӗ. Нумай пулмасть иртнӗ тӗрӗслев акнин 60 проценчӗ лайӑх хӗл каҫнине ҫирӗплетнӗ. Тепӗр тӗрӗслев нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче пулмалла. Халӗ пур хуҫалӑхра та ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Техника юсаҫҫӗ, вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Районсенче ҫуркунне 300 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культура акма палӑртаҫҫӗ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ. 10 пин тоннине сутлӑха кӑларнӑ, вӗсенчен 8 пине яхӑн тонна элитӑллӑ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту – пӗрремӗш класа каякан ачасене электронлӑ майпа ҫырӑнтарасси. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 17 пин ача пӗрремӗш хут парта хушшине лармалла. Пур хулапа районта та документсене йышӑнма пуҫланӑ ӗнтӗ. Юлашки ҫулсенче шкула кайма электронлӑ майпа ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ черетрен хӑтӑлма май парать. Чӑваш Ен тӗп хулинче пӗрремӗш класа 7400 ача каймалла. 1, 9, 59, 61, 53, 56-мӗш шкулсенче вӗренес текенсем йышлӑ. Электронлӑ майпа Шупашкарта 5400 ытла, районсенче 3000 ытла заявлени йышӑннӑ. Пухӑннисем кӑҫал саккуна ҫӗнӗлӗхсем кӗртнине те аса илтерчӗҫ. Пӗртӑвансенчен асли ӑҫта ҫӳрет, кӗҫӗннине те ҫавӑнтах йышӑнмалла. Ку улшӑну ача садне тата пуҫламӑш классене ҫӳрекенсене пырса тивет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Раҫҫей лидерӗсем конкурс ҫулсерен аталанса та вӑй илсе пырать. Кӑҫал унта Чӑваш Енри хастарсем те йышлӑн палӑрнӑ. Республикӑран ҫурмафинала 15 ҫын тухнӑ. Пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче финалистсем тӗл пулӗҫ. Чӑваш Енрен унта тӑватӑ ертӳҫӗ лекме пултарнӑ. Яланах малта пулма ӑнтӑлакансемпе паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Хӑйсен ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлакансемпе, малта пулма ӑнтӑлакансемпе, хӑйсен тӗллевӗсем патне ҫирӗп утакансемпе тӗл пулма тӳр килнӗшӗн савӑнатӑп тесе пӗлтерчӗ Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Ҫавӑн пекех малашлӑхра ҫак конкурсра палӑрнӑ хастар ертӳҫӗсемпе республикӑна тӗрлӗ енлӗн аталантарма шаннине асӑнчӗ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫа кӗртес тӗллевпех ятарлӑ указ та алӑ пусрӗ. Ҫак указпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре республика шайӗнчи лидерсен конкурсӗ ирттерме палӑртнӑ. Унта хӑйсен ӗҫӗнче палӑрнӑ ертӳҫӗ тивӗҫӗсене виҫӗ ҫул хушши пурнӑҫлакан хастарсем хутшӑнӗҫ. Ҫакӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва хатӗрленме ҫӗнӗ майсем уҫса парӗ. Тепӗр ен ҫамрӑк хастарсене ертӳҫӗ пулма ӗмӗтленекен яшсемпе хӗрсене пырса тивӗ. Вӗсемпе экспертсем ӗҫлӗҫ, Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви те ҫак ыйтупа тимлӗ. Республика ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев пуҫарнипе Чӑваш Енре Аслӑ экономика канашӗ йӗркеленессипе тимлеҫҫӗ. Ӑна Патшалӑх Думин финанс ыйтӑвӗпе ӗҫлекен комитечӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Аксаков йӗркелесе пырӗ. Унта влаҫра, наукӑпа бизнесра тата ытти тытӑмра тӑрӑшакансем кӗмелле. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума май паракан инноваци проекчӗсем пуҫармалла. Ҫакӑ тӗп тӗллев пулмаллине каларӗҫ пухӑннисем. Ку усламҫӑсене те килӗшмелле. Ҫак таранччен кӳршӗллӗ регионсем пирӗн тӑрӑхран тухнӑ предпринимательсене илӗртсе хӑйсен тӑрӑхне илсе кайнӑ тӗслӗх час-час пулнӑ. Аслӑ экономика канашӗ вара вӗсен ыйтӑвӗсемпе тимлесе хӑйсен ӗҫне пуҫаракансене пӗрлештерсе тӑрӗ. Вӗсемшӗн сӗнӳ-канаш ыйтмалли, хӑйсен шухӑшне влаҫ патне ҫитермелли лаптӑк пулӗ ку. Пухӑннисем каланӑ тӑрӑх, усламҫӑсенчен сӗнӳсем килме пуҫланӑ та. Ҫуркунне Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче сыр тӑвакан цех уҫма палӑртаҫҫӗ. 50 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗ вӑл. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑма пурте чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Пучинке ялӗнчи сӗт-ҫу заводӗнче паян 98 ҫын ӗҫлет. Сӗте вара ҫывӑхри ялсенчен ҫеҫ мар, кӳршӗ районсенчен те турттараҫҫӗ. Кунта илсе килсен эпир вӗсене цистернӑсене яратпӑр та вара ун хыҫҫӑн ӑшӑтса. Хӑймине уйӑратпӑр. Хам эп сӗт перерабатывать тунӑ ҫӗртре ӗҫлетӗп. Хӑйма тӑватпӑр, ҫу тӑватпӑр эпир. Кунне 200 тонна таран сӗт йышӑнаҫҫӗ кунта. 2017 ҫултанпа заводра типӗ сӗт кӑлараҫҫӗ. Типӗ, ҫусӑр, хутӑш тӑвас тесен сӗте питӗ вӑйлӑ пӑслантармалла. Цех 100 тонна сӗте тирпейлеме пултарать. Ҫӑнӑх ҫулталӑк таран упранать. Ӑна кондитер ҫимӗҫӗсем, сыр тунӑ ҫӗртре усӑ кураҫҫӗ. Заводри оборудование ҫӗнетсех тӑраҫҫӗ. Вӗр ҫӗннине те туянаҫҫӗ. Сӗтӗн пахалӑхне, усӑлӑхне упраса хӑварма, бактерисен сиенлӗхне пӗтерме ятарлӑ оборудовани ӗҫлет. Бактофуг ӗҫе хӑвӑртлатать те, ҫӑмӑллатать те. Туса илнӗ ҫимӗҫе ҫӗршывӑн чылай регионне ӑсатаҫҫӗ. Малалли тӗллев – сыр туса илесси. Цехӑн кӑшкарне пухса хатӗрленӗ. Оборудованин 75%-не туяннӑ. Ака уйӑхӗнче цеха ҫӗттерсе яма палӑртаҫҫӗ. Кӑҫалах тасатакан сооруженисене ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ку ҫутҫанталӑка сиен кӳмесӗр пӗтӗм хӑватпа ӗҫлеме май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев. Технологисем аталаннӑ тапхӑрта интернет уҫлӑхӗнче те тӗрлӗ патшалӑх пулӑшӑвӗсене тивӗҫме пулать. Ҫавӑн пекех тухтӑрсем патне те ҫырӑнма ансат та меллӗ. Анчах та электронлӑ регистратурӑпа усӑ курма хӑнӑхнисене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Тухтӑр патне ҫырӑнас тесен малашне патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталне кӗме тивӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Ен Сывлӑх сыхлав министерствин медицинӑн информаципе аналитика центрӗн ертӳҫи Александр Родионов журналистсемпе тӗл пулнӑ май хыпарларӗ. Асӑннӑ портал урлӑ малтан та ҫырӑнма пулнӑ-ха. Анчах та статистика палӑртнӑ тӑрӑх, компьютер, планшет, телефон урлӑ интернета кӗрекенсенчен чылайӑшӗ хӑнӑхнӑ йӑлапа республикӑра йӗркеленӗ электрон регистратурӑпа усӑ курнӑ. Малашне вара электрон регистратура урлӑ ҫырӑнма май пулмӗ. Вӑхӑтлӑха унпа тӳлевлӗ тухтӑр патне лекес текенсем усӑ курма пултарӗҫ. Палӑртса хӑвармалла, сыватмӑшсенчи регистратурӑсем урлӑ, Шупашкар хулинче вара колл-центрсем урлӑ ҫырӑнмалли майсем сыхланса юлӗҫ. Ҫавӑнпа та интернетпа усӑ курманнисем те тухтӑр патне лекмесӗр юлмӗҫ. Медицина тытӑмӗ интернетпа ҫыхӑнни тухтӑрсен ӗҫне те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Чирленисене те пӗр тухтӑр патӗнчен теприн патне ҫӳрессинчен хӑтарӗ. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн тата ҫӗнӗлӗхсем пулаҫҫӗ. Телемедицина майӗпе районти тухтӑрсем республика тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнма пултараҫҫӗ. Хулари тухтӑрсем пациентсене канаш параҫҫӗ, лечени методӗсене тӗрӗс-тӗкел тӑваҫҫӗ. Ҫапла пирӗн пациентсем хӑйсен вӑхӑтне перекетлеҫҫӗ, хулана каймалла мар, малалла медицина докуменчӗсем электронна базӑра пулаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял Покровски шкулӗнчен ылтӑн медальпе вӗренсе тухнӑ Ваня Кириллов Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа тӑван тӑрӑха пысӑк парне тунӑ. Каччӑ шкул стени ҫинче вӑрҫӑ ҫулӗнчи паллӑ пулӑма сӑнарланӑ. Унӑн пултарулӑхӗпе пирӗн ӗҫтешсем те паллашрӗҫ. Кашни ҫын хӑй хыҫҫӑн ырӑ йӗр хӑвармалла тесе шутлать Ҫӗньял Покровски ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, хальхи вӑхӑтра Хусанти архитектурӑпа строительство университетӗнче вӗренекен Ваня Кириллов. Ӳнер тӗнчине кӑмӑллакан каччӑ шкул стени ҫине вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи паллӑ пулӑма, Совет Союзӗн салтакӗсем Рейхстаг ҫине Ҫӗнтерӳ ялавне ҫӗкленӗ саманта сӑнарлама шухӑшланӑ. Ҫак ӳкерчӗк ҫамрӑк ӑрӑва ҫӗнтерӳ хакне туйса ҫитӗнме, патриотлӑх туйӑмне ҫӗклеме пулӑшасса шанать вӑл. Эпир килнине курса ачасем тӗрлӗ классенчен те тӑрса пӑхаҫҫӗ, килӗшет вӗсене. Мана вӑл, конечно, савӑнтарать. Ачасене те интереслӗ пулать. Хам енчен мӗне те пулин вӗрентсе паратӑп. Пӗлӳш тесе шутлатӑп. Ваня кунта икӗ эрне ӗҫленӗ. Ҫӗньял Покровски шкулӗнче пӗлӳ илекенсем те, вӗрентекенсем те ҫак парнене хавас. Эпир ӗнтӗ ҫак хамӑрӑн шкул музейне содержани тӑрӑхӗнчен илсессӗн, ну, лайӑх тесе шутлатпӑр. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн нимӗҫ фашисчӗсене ҫапса аркатнӑранпа 75 ҫул ҫитнине пӗр паллӑ тӑватпӑр. Вот ҫак экспонатсене пуянлатма тӑрӑшатпӑр. Пирӗн пӗлтӗрхи выпускник Ваня Кириллов пирӗн шкула кӑна та мар, ҫак Ҫӗньял Покровски тӑрӑхӗнче пурӑнакан ҫынсем валли ҫавӑн пек чаплӑ парне туса пачӗ. Аслӑ Ҫӗнтерӳ уявне халалланӑ стена ҫывӑхӗнче малашне вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ тӗрлӗ мероприяти, асӑну каҫӗсем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Автомат салатса пухмалла, турник ҫинче туртӑнмалла, ҫар терминӗсене чухламалла. Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси шкулӗнче ҫамрӑк армеецсен турнирӗ иртрӗ. Унта районти 12 шкул хутшӑнчӗ. Чӑрӑшкасси шкулӗнче 8-мӗш класра вӗренекен Юрий Николаев турнира 4-мӗш хут хутшӑнать. Автомат салатса пуҫтарасси маншӑн чи ҫӑмӑлли, пӗлтерет ҫамрӑк армеец. Ҫак ӑсталӑха вӑл 3-мӗш класрах алла илнӗ. Ку ӗҫе вӑл хальхинче 26 секундра турӗ. Ӑна ҫитекенни пулмарӗ. Халӗ ҫар академинче вӗренекен икӗ сыпӑкри пиччӗшӗ Юрӑшӑн ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Шкул пӗтерсен Юра та ҫак ҫулпа утасшӑн. Эп курсам вӗсем хӑвӑрт тӑваҫҫӗ. Ман ҫавна кура ман хамӑн та уна ҫӗнтерес шухӑш тухса кайрӗ. Эп ҫитӗнсен те ҫӗнтереп. Санран лайӑхрах тӑвап. Халӗ эп ӑна ҫӗнтереп. Ун 27 секунд, ман 26 секунд. Юра юлташӗ Денис Иванов турнира 2-мӗш хут хутшӑнать. 11 хутчен туртӑнма пултарчӗ яш каччӑ. Ҫапах та кӑтартӑвӗпе кӑмӑлсӑр юлчӗ. Маншӑн сахалтарах, ман 15 рекорд пулсаччӗ. Ман сахалтарах пулчӗ. Ҫак ӑмӑрту мана волю духа вырӑсла каласассӑн развивать тӑвать. Тата армине кайсассӑн ҫак пӗтӗм япаласем кирлӗ пулаҫҫӗ ман шутпа. Ачасем тӗплӗн хатӗрленнине палӑртаҫҫӗ тӳресем. Вӗсен ӑсталӑхӗ ҫулсерен ӳссе пынине пӗлтерет тӗп судья Валерий Смирнов. 6 ҫул ҫак тивӗҫе пурнӑҫлать вӑл. Автомат пуҫтарассипе вӑл ҫар ӗҫӗпе пӗрмӗш вырӑн ӗнтӗ ку соревнованисенче. Малтан 30 секундра пуҫтараҫҫӗччӗ. Халӗ 22, 23 секундсене ҫитме хӑйсен ӑсталӑхне ҫитернӗ. Ҫавӑ пире питӗ савӑнтарать. Ҫамрӑк армеецсен турнирӗ кӑҫал 9-мӗш хут иртет. Малтанах унта Кӑшавӑш шкулӗнче вӗренекенсем ҫеҫ хутшӑннӑ пулсан, тепӗр 2 ҫултанах районти ытти шкулсем те килнӗ. Эпир ҫак мероприятипе ҫамрӑк ачасене кӑтартса хӑварасшӑн, каласа хӑварасшӑн, чтобы вӗсем тӑван ҫӗршыва кирлӗ пулччӑр тесе, сывлӑхлӑ пулччӑр тесе, и чтобы тӑван ҫӗршывӑн историне лайӑх пӗлччӗр тесе. Кӑҫал Чӑрӑшкасси тата Мӑнал шкулӗсем ҫӗнтерчӗҫ. Ачасем валли турнирта ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Уйрӑмах вӗренекенсем хӗҫ-пӑшалпа, ҫар машинипе кӑсӑкланчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Баскетбол вӑййине кӑмӑллакансем канмалли кунсене Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче ирттерчӗҫ. Унта Раҫҫей чемпионачӗн 2-мӗш тапхӑрӑн черетлӗ вӑййисем иртрӗҫ. Шупашкар хурчкисем ку хутӗнче Тулӑ хулинчен килнӗ Арсенал ушкӑнпа тӗл пулчӗҫ. Вӑйӑ мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Баскетбол вӑйлисен спорчӗ тесе ахальтен каламаҫҫӗ ҫав. Ҫакна тӗреклӗ ҫан-ҫурӑмлӑ, ҫӳллӗ каччӑсем Раҫҫей чемпионачӗн вӑййисенче ҫирӗплетсе куракансене ӗнентерсе параҫҫӗ те. Чемпионатӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче ӑнӑҫлӑ ӑмӑртнӑ Чӑваш Ен ушкӑнӗ иккӗмӗш тапхӑра та ҫавӑн пекех пуҫларӗ. Шупашкар хурчкисем вӑйӑн пӗрремӗш минутӗнченех ҫуначӗсене сарчӗҫ тейӗн. Анчах тулӑран килнӗ хӑнасем те парӑнасшӑнах пулмарӗҫ. Кашни чӗрӗкрех шута Шупашкар хурчкисем ертсе пычӗҫ. Хӑнасем ҫирӗп хӳтӗлесен те, хӑюллӑн тавӑнсан та пирӗн спортсменсем вӗсене пӗр очко та ирттермерӗҫ. Ку, паллах, спортсменсем тупӑшӑва ҫирӗп хатӗрленипе те, ушкӑна ӑста тренер Сергей Худаев ертсе пынипе те ҫыхӑннӑ. Хӗрӳ тупӑшӑва пӑхма, юратнӑ ушкӑнсене хавхалантарма ҫын нихҫанхинчен те нумай пуҫтарӑннӑ. Вӑйӑ кӑмӑла кайнине вӗсем хаваслӑ шавпа тата мӑнаҫлӑн алӑ ҫупнипе пӗлтерчӗҫ. Физический подготовка тоже вӗсем лайӑхрах чувствуется. А так, счете тоже калать, все, вӑйӑ мӗне иртнине пӗлтерет. Чебоксарский ястребсем паян питӗ лайӑх выляҫҫӗ. Вӑйӑ питӗ лайӑх. Эпӗ ҫӗнепӗр. Эп кунта килтӗм ҫемьепе. Надеюсь, что питӗ веҫ лайӑх пулать. Ҫапла вӑйӑ 115-87 шутпа вӗҫленчӗ. Тӑван хулара хӳмесем пулӑшаҫҫӗ тенӗ евӗр ку хутӗнче Шупашкар хурчкисем ҫӗнтерчӗҫ. Ума лартнӑ тӗллеве пурнӑҫлама палӑртнӑ каларӑш мар. Спортсменсем техника шайӗнчен, ҫавӑн пекех ушкӑнпа пӗр-пӗрне ӑнланса выляни пулӑшрӗ. Турнир таблицинче те Шупашкар хурчкисем пӗрремӗш йӗркере. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев. Стоматологире технологисем пӗрмай ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Шупашкарти стоматологсем вӗсене алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар. Чӑваш Республикинче пурӑнакансем Дентамед клиникӑна пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кунта хӑтлӑ та меллӗ. Техникӑна пӗрмай ҫӗнетсе тӑраҫҫӗ, пысӑк ӑсталӑхлӑ тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Шӑл юсама ҫак клиникӑна ҫеҫ ҫӳрекенсем те чылайӑн. Апла пулин те клиника ертӳҫисем тухтӑрсен пӗлӗвне пӗрмай ӳстерме тӑрӑшаҫҫӗ. Шӑл сиплемелли направлени тетпӗр ӗнтӗ вӑл медицинӑра чи хӑвӑрт аталанакан направлени тетпӗр эпир. Мӗншӗн тесен пирӗн кашни кун ҫӗнӗ оборудовани, ҫӗнӗ материалсем, ҫӗнӗ инструментсем, ҫӗнӗ технологисем рынка тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вырӑнта тӑрас мар тесе эпир яланах хамӑр коллектива, хамӑр тухтӑрсене вӗрентетпӗр. Ҫавӑнпа та эпир вӗрентме чӗнетпӗр. Пирӗн Чӑваш Республикинче мар, Раҫҫей ҫӗрӗнче мар тата ытти ҫӗршывсенче чи паллӑ та сумлӑ вӗрентекенсене лекторсем тесе каласшӑн. Хальхинче тухтӑрсем виҫӗ енлӗ радиодиагностикӑри ҫӗнӗлӗхсене ӑша хыврӗҫ. Ку енӗпе кӗнекесемпе вӗрентӳ материалӗсем ҫырнӑ Дмитрий Рогацкин тухтӑр-рентгенолог тытӑмри ҫӗнӗлӗхсемпе тата хӑй ӗҫӗнчи опычӗпе паллаштарчӗ. Раҫҫейре паян рентген питӗ сиенлӗ тесе шутлаҫҫӗ, анчах ку тӗрӗсех мар. Дентамед клиникӑра компьютер томографине тӑваҫҫӗ. Ун сиенӗ ҫав тери пӗчӗк. Калӑпӑр, шӑла пӗрре ӳкерни самолетпа сехет вӗҫнинчен 10 хут сахалрах сиен кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах вара ку шӑл сипленӗ чухне нумай кӗтменлӗхрен хӑтӑлма пулӑшать. Лайӑх диагностика ӑнӑҫлӑ сиплевӗн тӗп кӑтартӑвӗ теҫҫӗ кунта. Калӑпӑр, аялти малти шӑлсен пӗр тымар ҫеҫ шутланать, анчах вӑл икӗ тымарлӑ пулни час-часах тӗл пулать. Ҫакна вара снимок тусан ҫеҫ асӑрхама, эппин, тӳрех тӗплӗ сиплеме пулать. Ҫакӑн йышши вӗрентӳсем ирттерни тата ҫӗнӗ йышши оборудованипе материалсем туянни Дентамед клиникӑна стоматологи тытӑмӗнчи мӗнпур ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма, кунта килекенсене вара шӑла ыраттармасӑр тата ӑна май пур таран упраса хӑварса сиплеме май парать.